Oh, that's mine. Ah, okay. Sorry. Look, there is a lac. Look le lac. Bonjour. J'ai jamais dans ma vie fait le tour du lac d'Interlaken. Il y a toujours des moments comme ça quand on marche où on devient fou. T'as le moment au début de la marche. Et alors la famille ça va? Et puis t'en es où dans tes études? Les histoires de cœur, hein, comme on raconte. T'as un homme à prendre ou pas? Et après... Oh. Ta gueule! Une fois que t'as bien sué et puis que t'as marché pendant 3 heures, eh ben tu chantes comme un trou duc, puis tu dis des conneries et puis tu manges du sapin. Hey! T'entends les zinzins qui font papa? Tu entends? C'est un oiseau, il fait pipillon. It's the mountain chicken. The sun is out, Jonathan. You should come see this.